Mày bánh vô vậy? ទៅពេបាទអត្តញ្ញាតគ្រប់ជំរាបសួរទៅដល់ពុកម៉ែបងប្អូនអំពូមីងនិយាយតាទាំងអស់បាទទាំងក្នុងទាំងក្រៅប្រទេសផងដែរបាទថ្ងៃនេះដែរជាថ្ងៃទី 6 បាទខែមីនាឆ្នាំ 2023ត្រូវជាថ្ងៃដែលបំរុបបន្ទីពិធីបុណ្យ 7 ថ្ងៃរបស់ម្ដាយមីងរបស់ខ្ញុំ បាទដល់ឡាយគឺថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងផ្តិតយករូបភាពបាទសកម្មភាពជុំវិញនឹងពិធីបុណ្យនេះចែកជូនទៅដល់អំពូមីងហើយខ្ញុំនឹងរួចកិច្ចការងារធ្វើបុណ្យម្ដាយមីងរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំនឹងធ្វើកិច្ចការងារមួយចំនួនដែលបងប្អូនអំពូមីងបានពឹងពាក់មកខ្ញុំបាទពុតនេះបាទហើយនឹងធ្វើកិច្ចការមនុស្សធម៌បន្តទៀតរាល់ពេលដែលខ្ញុំបញ្ចប់នៅពិធីបុណ្យ 7 ថ្ងៃរបស់ម្ដាយមីងរបស់ខ្ញុំ តែដល់ឡាយគឺឃើញខ្ញុំបាទឃើញខ្ញុំស៊ូនោមពីលោកយាយម្នាក់ដែលគាត់មានជីវភាពខ្វាត់ខ្សោយហើយគាត់បានមកស៊ីឈ្នួលលាងចានម្ដាយខ្ញុំជួលមកហើយខ្ញុំឃើញអនុត្តសោតដល់គាត់ហើយខ្ញុំក៏ចង់សាកសួរពីជីវប្រវត្តិគាត់ខ្លះៗចែកជូនទៅដល់ពុំមិញបងប្អូនយើងនិយាយថាដែលគាត់រៀបរាប់ប្រវត្តិរឿងរ៉ាវពិតរបស់គាត់ឲ្យអំពូមិញបានចិញ្ចាប់ទាំងអស់គ្នាតើរឿងរ៉ាវរបស់គាត់ ជាយ៉ាងណារឿងរ៉ាវគាត់ជួបទុក្ខលំបាកអីខ្លះខ្ញុំឃើញថាជីវភាពគាត់ក៏មានជីវភាពសោកសៅដែរអំពូមិញអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ក៏សួរនាំជីវប្រវត្តិគាត់ខ្លះៗដើម្បីចែកជូនទៅដល់អំពូមិញបាទពេលដែលអំពូមិញបានទស្សនាពីជីវប្រវត្តិរបស់គាត់ទៅបាទអំពូមិញក៏ដឹងពីរឿងរ៉ាវសុខទុក្ខគាត់ខ្លះៗដើម្បីអំពូមិញទាំងអស់ដែលគាត់មានធ្លាប់ ពិបាកជួចចត់ពិបាកដែលធ្លាប់ទុកមានទុកមានពិបាកដែលពីមុនមកបាទអញ្ចឹងអំពូមិញយាយតាទាំងអស់គ្នាឥឡូវទៅសួរនាំលោកយាយដែលកំពុងតែលាងចានទាំងអស់គ្នាជាមួយខ្ញុំបាទពុតៈទាំងអស់គ្នាសូមជើញបាទ បាទអំពូមិញលោកគាត់ជាសកម្មភាពគាត់លាងចានលាងឆ្នាំងឃើញថាគាត់លាងទឹកហើយហើយប៉ុន្តែនេះវគ្គទី1ដែលគាត់ជម្រះទេអំពូមិញភ្ញៀវគេអត់តាមមកទេបាទហើយជំរឿគាត់ស៊ីឈ្នួលលាងចានតើបានមួយថ្ងៃមិនមួយថ្ងៃទេអំពូមិញដល់មានបន់មានទៀនទៅក៏ដើរលាងចានលាងឆ្នាំងឲ្យគេតើគាត់បានប្រាក់មួយថ្ងៃពេលមួយរោងអញ្ចឹងបានប្រមាណបាទហើយ តើជាភាពគាត់យ៉ាងម៉េចដែរអំពូមិញហើយឃើញថាមានចៅមានអីច្រើនហើយយងរៀនមកនោះគឺចៅតូចរបស់គាត់នោះពងលេងទឹកដៃបាទដៃស៊ីអស់ហើយបាទដៃទឹកស៊ីដៃអស់ហើយមើលតើគាត់មានជីវភាពយ៉ាងណាហើយសុខទុក្ខយ៉ាងណាចាំឲ្យអំពូមិញខ្ញុំបាទគាត់ថាឲ្យនឹងអំពូមិញទៅស៊ូនាំពីជីវភាពរបស់គាត់ទាំងអស់គ្នាដើម្បីដឹងពីសុខទុក្ខគាត់រឿងរ៉ាវជីវិតពិតរបស់គាត់បាទ បាទលោកយាយជំរាបសួរលោកយាយចាលោកគំពងធ្វើអីដែរគំលៀងចានបុនលៀងចានបុនហ៎ចាហើយខាងណាជួលមកលោកយាយមេជួលមកអញ្ចឹងហ៎ចាហើយ ឯលោកយាយឈ្មោះអីដែរឈ្មោះគូឈ្មោះអីគូអ៊ីវគូចាហើយចតាតាណាតាតាណៅហើយគាត់ធ្វើអីដែរគាត់ឈឺនៅផ្ទះឈឺនៅផ្ទះចាហើយអញ្ចឹងយាយយាយដើររោងតុកការហ្នឹងតុកបុណ្យហ្នឹងទៅលៀងចានហ្នឹងយាយបានមួយថ្ងៃមួយរោងបានពេលទៅមួយរោងបានមិនដែរតាមតុកតិចតុកច្រើនតុកច្រើនបានច្រើនតុកតិចបានតិចឥឡូវតុកបុណ្យអញ្ចឹងបានមិនមែន
bán bay bún mơn chăng bay bún mơn cha thợ bón khá ấy khá chăng cha hay dây miền côn trao mà nè côn pin nè côn tập pin nè thế nó cha hay côn pin nè anh chỉ kẹp nè chẳng mạch đai chỉ kẹp về bả ơn ơi chăng chăng hay cho à trao tội những trao bọc dây vậy trao côn côn ti mán côn côn pâu kê chào pâu cha chào pâu à cha côn côn chào là tha chào nó côn côn tì mũi côn tì pì côn tì bầy ở đây cho là tha côn tì pì chào tì pì côn tì pì côn tì pì côn bao dây á côn bao dây tì pì chẳng là đi là chào tì bầy chẳng cha chào tì bầy chẳng chẳng là côn tì pì nó côn này nè bầy nè côn bầy nè chẳng là nó pâu kê pâu kê hay dây liên chan liên chân năng nó vô vậy dù năm á hay ơn bọn khai bọn năm vậy hợp mãn năm hay hợp năm á chăng con chạ đà thơ tàu chạ đà thơ tàu chăng đằng mục ấy miền cái hay cho ọt miền rong tàu chăng nhưng ọt chăng nó ọt đó hay ban ban thạ bà ca na trai vi phục công chi phiếp chẻ nâu chăng mẹ cho chú thơ ấy chẻ thơ nó tiếp tàu chăng ọt ọt nó tẹ hay cái dây ngay vì đi thế vậy nấu nấu chật đi đá nấu chật nó phun nước nặng đai cha nó phun thành đặc đá chăng à cha bây giờ chỉ phiệp mà ta lục dây bọc dài chỉ phiệp của quán ấy mà tử cốp tinh co hộp hả nắm hay cốp ấy mà tử cốp ở miền lối tinh trẻ tinh hộp miền tinh miền chán tinh chán chúng ta hoặc hạt đây chân đầu dây này cha cùng cá giờ pẹt kê lại cá chân bốn mai nữa thì pẹt kê mạnh vậy ơn pẹt ni nô chân cha hay khơi tha lục dây liền chan liền chân nắng dù chân nam hơi dù ai đang thì một bài bài nhận mạch đá tè hầm bài à tè hầm bài thì hiện tè tôm tè tôm nữa tôm muối cha chân cha thì tôm nó luôn nấu khi nhà ta dây dân đây ta dây là con rồi mình nấu ta một con thông thông bàn cái ta nấu vinh chân ta con tôi vẽ mà hiền đi miền nam mơ nó ở cha ta nó chăm để chư nó cha ở mơ tàu chân ta thơ lên ai ca đấy nè thì thơ ai ca đó ta ca cọt nó thơ ai ca cọt thơ ai đây cọt thơ chiêng tiếc đấy ta cọt cọt thơ cầm nắng đấy nè chân phải lấy thơ lên ca thơ lên ca đây nhỏ nhỏ mà năm bảy bốn phạm cho năm ấy chân ồ bảy bốn phạm cho năm ấy nữa bà hay nhung còm đăng thà dây miên chỉ phiệp bài mặt đai khơi thà lâu màu liền chan liền chức năng thì thị bồn sọp này mình bật nhóm mình khơi thà lật lục giấy đâu vậy cha hay lục giấy bên dụ má nó vậy dụ học bày á học bày ấy nữa cha bà hay hình ha châm chào đây chăng châm chào đây kê châm đây con về tôi vô đâu hiện đi miền nam mơ nào nô về dùng côn dây chi phép mày đá phụ quạt về mấy tiền đôi cả nhông đá nó về hồ phật hoàng nghệ hoàng nghệ hoa phật đồ này chăng cho lưu số thay dây tha côn đào bọc ao bọc bọc ao kê được này bọc ao liền chăng này kê được cha cha còn miền lại chỉ ốc nhà muối chẳng là dây này làm thử ấy ốc nhà đầy sẻ miền hoang nắng và dây lấy nó dây nè dây sợi mà cười nha nhưng còn nó tập xô rồi đòi lục dây đa hay cười nhà liền chan một phần cái khơi máu cười nhà liền để chan máu cười nhà liền để chan và nhưng mà đại học đăng tê hay mình đăng thà cục cụm dạng này chẳng cái nè cười màu họ đón cười nhà liền chan chẳng cái nè tập một bò tập phần này tập tập mình xì đai xì chương ấy đấy vậy ơi cái chó anh chào anh về ơi cái chó hả cha mua xì châu salon châu anh ghế chẳng cha mình châu salon cái thơ xa đấy bạn lời mà chưa chăng lời tình co hôm thơ nha cái lời mình lời tình co hôm ấy chẳng cha hay đai hồn chẳng bò dây ở tàu chẳng dương ở đai chẳng cái dây nè ở tàu chè đơn đi nó phổ đi phổ nó trắng nè nó coi đặt ở chỉ phải khai ấy thế nào đặt ở phải khai là nó dương một thai dương tấu dương ba cất tiền cha cất tiền rong chuông cuốn châu chuông cáo khi ọt đá nó ở dây này chuông cáo cài đó cái chuôi đó dương hào to vậy đó này ọt ọt ngọt nia đá này cài ọt dương được ọt đấy dây này cha hay bà ta cài miên đó dương miên đá tấu đá cái ngay đấy là dây nào chẳng tấu chẹp ban tấu quạt hào tấu chẹp ban tấu quạt hào
miền ọt nâng anh dạ nọt tẹt chẳng đâu bà ấy khơi thà lục giấy âm yên xăm lôi ấy ban cùng luôn khai mới tới xăm ban cái tình tình ban ban mà ru mà ruống chẳng chả ấy lưu hôn mình xong là ru tiết đấy từng ru mấy bà vậy chả từng mình ru ru đầu xa vi nè chẳng ru đưa xa dân chỉ hiệp dân chú cả ban chú cả ọt chẳng có nói vậy nữa hay về đại dương một ca dân tới dân mà liên chan liên chan dân tới dân bàn thập ca về đại dương ọt mà ọt ấy dân tới dân là chơi đâu dùng mùi dây ta mời cháo ọt chân tới hay có quạt cây nhẹ sập nhẹ phun chân tới là vậy nè hay là về liên chan liên nắng dân so một kia đó nè hay chan nắng sờ nó ngày nắng gì chan nắng một chung đá một chung đá ọt sờ được tóc ca mình chan được tóc ca chăng tóc ca với chờn bốc tóc ca chờn bốc đây này cha mà cùng cùng mình dây ta bồng ôn mà khơi thà lộc dây còn miền chi tiệp sọc soi chi tiệp dạ dạp đây ông cùng mình mà ông cùng mình đang hay ở bàn tu phi chi vậy rồi bỏ cọt bàn clac clac hai ông cùng mình chăng hay là lâu chăng mà tu cọt clac clac và thay một tiết vì sốc tục vì càng nghe hộp chóc hay là tục làm bạ cọt và chẳng là lục giấy mới chào su mà mặt thì mặt tiết chẳng ngờ lục giấy miên tục làm bạ ấy khác là không cùng cruza lục giấy đài lục giấy mình ai đi drop gặp ông phụ mình bong phôn dây ta đang gặp ông ở tam đan tu sơn à đầu vịt ốc sai chỉ vật vật được gọi lục giấy á lục giấy chui đi drop tình nữa lục giấy thì bà hướng là tem hoặc nâu tục tập tục ấy miên cho anh về hay chi phép bây giờ khục khán ta bị chư ồ lôi chặt tinh nam tinh ấy lên bán đó chăng chà hay mình. Mày chết lục giấy bạn nó chi phép bạn giấy á bạn đừng khai như vậy chà bạn giấy giấy tao về bạn giấy nguyên tập bánh à mày giấy nữa chà việc bạn bài cháu hồ lôi thơm bán cho anh với nó bạn mình tụp tập thời ăn miên miên ấy bên bạn bay chưa họ ồ miên ấy cho dân mình chu chu lời gì chu lấy họ bằng say lúc kia á miên chẳng thật luôn anh nên ngày mình xong lôi chu chu tinh tự bán cho anh làm nè anh nhá chứ hồ bán hay con cháu của cái ọt hay con cháu ọt thì việc luôn cái đấy cái tá nó chư có chư ấy đấy quạt chư năng chư ấy quạt cần nó thơ chiêng thơ ấy bàn đấy đó quạt chư tôi nhẹ nhua thơ ấy bàn chân cha rồi muốn kia ta bàn chui hổ tắc tắc đâu đó ta thơ ấy lên ca thế nữa thơ ấy lên ca đấy bay buôn thảm năm này chứ quạt trồng ngư quạt trồng ngư ấy kỳ đấy còn nó pet cái tha suốt đây đó chẳng tinh năm tinh ấy ở lên tao khẩn ba tao trẻ nhẹ nhua còn thơ ấy ca nữa à nhẹ nhò chân từ chân đờ nhò chân chồng ngư con bật vào con chồng ngư ấy còn muốn tha chồng ngư suốt chồng ngư suốt cha chia ba hay về nấu tỉnh chia suốt nâng tấu về nồi nhò mơm thấu chân ai nào mới về ăn miên lôi tam đan mơ miên chân cha lục dây miên chồng ngư không cứu nữa chưa nhóm chư đá chư dịch cái chư dịch công dân thơ ca ngón cho chư chân hả cha còn là chư thơ ca một cái năng ở đây là thơ ban ta vẫn đôi ta pê chăng cha ta bạn thử ấy lên cớt đây ta bọc chút liền chan liền khả năng chẳng bán thả bà ca khá chẳng tử làm mai làm ấy ở chào hôm mà bị hiện tụi tụi nâng chăng cha chờ ở bị liền chan là dây mình phải có cái ca nghĩa xe nhỉ cả bọn ní nhóm đa cặp lọc nọt lọc ấy đê lụt đen chăng cha hay lọc nọt đam nọt kê rưu mưu đam nọt dừng đa xong kê đa xong kê cặp chẳng tử cha bật tinh bảo miền lối tinh đau cái là chăng chăng cha anh nói bây giờ ọt tóc ca cha ọt tóc ca khảo vì tóc ca thầy chắc ngồi dây họ ngay phê đã ọt tóc ca dương đê thế họ ngay hiện tại nào đê thì đấy lâu hổ nè lăng bán cho anh mơ chăng cha thầy mà đau ta tầm mầm ơn ngó mà đau ta tầm mầm ơn cha thầy hổ nè chua làm bán chăng cha bà anh không bao cái gì không bao chan
chan ta chan phuông cặp bơ hay chan tôm chan phuông cặp bơ nữa dạ bà ướt bay lờ vậy bay chỗ đam lờ ấy hay liên khơi liên với nhau mà cả thôn thôn mấy nưng dạ đi mà cả thôn thôn ngắn đi ý thèm dạ này thèm cồm ủa đi cồm nó vậy dạ mình phuông cặp bơ ấy phuông cặp bơ mấy anh chàng phuông cặp bơ này ô phuông cặp bơ liền như này hà nắng chua có mó vậy chua sủi chua sủi vậy dạ. Hà nắng bơ dân phơm sủi bay đây này bay chứ chàng ồ bà thấy bay cái ao son ngọt đấy ắt hoang mày ắt ao son chàng mày ao son vậy chàng son chua ai chân chẳng son mà tóc ca mà ắt son chân này dạ bà đợi anh nói chua son ồ chăng bò dân phơ bài thử ấy ở mê đòi son tê chăng ơi mà cha đam ca son với dân vậy nè chăng chứ mấy bạn từ ơi nhiều cha đam ca son nhưng thứ bài sao vậy dân lại chưa dân lại lén chăng à dân còn son tới chỗ đá với dân nè còn lâu ngày ăn cơ cái dây tăng phơ nâng máu đai bài chan bài chan ok bài đá cháu bài đá liền đai liền cao vẫn bài vậy bài chân hay mê ở đây ơi xóm cái này mê ở đây xóm nông hồn luôn ai ở xóm bà nông hồn mê ở xóm bà thật đôi chú điểm anh chú lấy nắng bay tâu nè chả đam can xóm tâu chân thấy nhờ bỏ cái tình tộc bà tộc bấy ở xóm thế kẹt chả đam ca kẹt xóm này chà dân tính chà bà bà phục mai bằng ôn ông phụ minh vậy ta bà từng học nghe từng con ông từng cào với tôi ấy bà biết ta có bà vừa bon cùng rụp bờ ngày đòi mà đại mình mặc nhôm hay có khơi ra lục dây mình đi có ông phụ minh ban đăng hay có cọt miền chỉ phiệp dạ dạp chỉ phiệp sọc soi đai hay đó lại nữa có nhôm miền thạ bạc ca sọc rọ chun độc đồng đai đầm bay vừa bon vừa tiên bà ta đòi nhạc sọt nhạc soi bà ông phụ minh các bạn từng đáp nơi chi viện rồi vọt rồi bỏ lục dây hơi lục dây có miền củ xa hay miền côn đó trong đồn pì nè hay côn pì nè sẽ từ nè liền chan bọc áo ở kê hay củ xa bọc con bà tá nó còn nơi tập kia hay còn cả chùm ngư thoa ấm ức chùm ngư sụt hay còn chia bà chia đấy được xa còn ở miền thạc ca tàu đồn pì phết nên tạm đàn chùm ngư lúc tê còn họ ngày đi cật phừng tờ lơ lục dây đồng bày liền chan liền chân năng đầm bay bàn thập bạc ca đọt sài này chỉ phiệp bà chun cá nó còn từ liền thức bàn lôi chân tới chun cá ọt nó còn ọt chân tới bà cùng phụ minh thầy mình đang thà chỉ phiệp còn có hơi thao phụ minh còn bàn rìp rọp bị tục cùng bạn có thay ta còn na còn thà mình chọn rìp rọp vì tục cùng bạn còn tràn tê của ấy để ra rìp rọp tư lại cầm sọt về ông phụ minh mà phải cầm sọt về hay nào mới còn miền trồng ngư nông luôn khoang gò ai giờ đi bộ bay chán thì ông phụ mình nằm tại tất này tất bao giống ông phụ mình bay hay là còn như mình cầm ao giờ ông phụ mình chừng từng trăm vú được xa nhưng có miền tháp ca lục ông bà sô vàng xin nâng lục ông xin hạt nôm xin đã có ban mùn tệ cái này chỉ mùi cô chỉ mùi chào bà con lúc bà nhà tháp ca ở nhóm đã thờ bồn thờ tiên bà ta đòi nẹt sọt nẹt sau bà hình trên tha lục dây của con miền chỉ phiệp sọt soi đây chỉ phiệp dạ dạp đây chẳng hay gặp nhôm xôm đỏ thạp ca lục ôm chun từ đòn là lục dây chùm đun mà phây pram đờ la đầm bay ở cọt đỏ sài này chỉ phiệp đỏ sài này chỉ phiệp bọc cọt đầm bay ở bàn tên chia co tên chia kêu bò được phục xanh xanh phong đây bạn chẳng dây chào chun thạp ca lục dây chùm đun đập mơn mà đừng phây pram lá dây và đập mơn riel lục dây này chẳng lục dây miền ấy chun po từ đó lục ôm sờ vàng xin đằng trong cru sa bọc cọt từng ngõ lục dây thổ sa thổ nè còn man chun lôi ơi ôm hồi dây thợ bắn ơi ăn ca từng ngõ nè ăn ca miền này chú ấy chầm nuôi nâng ơi tóc cho mai rô ti che tầm miền che tầm man ơi tóc cho mai từng ngõ khnê nè cháu nè tóc mai từng ngõ khnê à bà sa thụ sa thụ sa thụ chẳng khi nhau ba bữa ta có xôm ba chun po bà buông xuống tê bà đà chân nằm chắc là chỗ chân nằm thầm mây đi chỗ bày bạch trong cửu xa tạo đó là lục ôm tầng o đà chìa mà chắc thạ bà ca đà bàn ôp thông tạo đó là lục ôm bà chùm đun mà phê pram là la chân nhầm bà tạ có xôn buông xuống tạo đó là cửu xa sất tầng o
chui thay xa không trông cầm cù sa lục ôm ôi rộc xì tụ tiền miền ban tự chuyện tự chung đôi tự ấp bông chay tự ti chặt kỳ ngay chụp tự liếp chụp tự chay chụp tự sợi sút đây sốp hẹn cô cầm cầm cù sa bỏ việc chia ngay vì chúng người cài hào nề tặng o bà chẳng ngờ khi bạn của ta chỉ trong cõi niệm xôm chun po tự đạo ôm bùm mình bong phaôn dương tặng o đã cầm bông ở tam đan tu sơn na bà thành không tặng cào của thế ni xôm chun po ôm bùm mình tặng o ôi rộc xì tụ tiền miền ban tự chuyện tự chung đôi tự ấp bông chay tự ti chặt kỳ ngay chụp tự liếp chụp tự chay sợi sút đây sốp hẹn cô cầm cầm cù sa phong đa bà chỉ trong cái này khi bạn của ta có xôm ở con đường xôm cột liệt phòng đại bà chân dây mình liệt sao nó dây và liền chan sọc bài sọc bài tam lâu mày bánh chôm vậy phê vậy kẻ đại ao chân nó dây bà sọc bài vậy này